Tak! Antoniu! Co ty robisz? Chciałabyś nalać tak na łyżeczkę, jak mama to zawsze robi, ale nie możesz, tak? Tak, nie możesz, tak? Głupku ty. Bożkiem, tak, bożkiem biegnę szybko. Biegnij do mamy, biegnij. Czas, start. Weź łyżeczkę i biegnij do mamy. Tak, weź łyżeczkę, tak, brawo, bardzo ładnie, super. Film, kotku. Ciśnij do mamy, ciśnij. Jedziesz. Czas, start. 13 sekund. Poszła, Messerschmitt. A jaki ma samochód? Ładny. Czerwony. Nie wiem, czy jest. A traktor ma? Nawet dwa. Za dotację z uniku. A snowpowiązałkę? Chyba nie. A to szkoda. Nie, niestety nie. Dla mnie chłop bez snowpowiązałki jest jak chłop bez... Tak.